Kristiyano, agragrag ko, gapoy tiabo, uray awan, sani kwa nga dintulat ta sumardeng, amapan makiserbisyo biag ti Kristiyano, kararagsakan awan ti masarakan, apang iaspingan biag ti Kristiyano, kasayatan kinatalaken inanama iti magunudan. Wen pudno uray no nano mo, dito'y lubong ti biag iti tao, kinabaknan at dayjay nga to ayan ni Jesu Kristo, balitok a palasyo biag ti Kristiyano, kararagsakan awan ti masarakan, apang iaspingan biag ti Kristiyano, kasayatan kinatalaken inanama iti magunudan. Kakabsat intay agpatuloy, ditay kuma sumardeng kinagkaboy, uray narway banbano ken utoy, magunudan ti bangar nuintay agtultuloy biag ti Kristiyano, kararagsakan awan ti masarakan, apang iaspingan biag ti Kristiyano, kasayatan kinatalaken inanama iti magunudan.